kerajaan nak perang dengan Tuan Ini Pertua Agong ke? Ya. Kerajaan nak Peraturan memerangi mesyuarat kata bila saya bercakap, Yang Berhormat diam. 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 Salam sehat sahabat MOC, menarik sekali mengamati perkembangan politik di negara sebelah, di negara jiran kita Malaysia. Nah, hari ini teman-teman semuanya, hari Senin tanggal 26 Juli, Badan Legislatif Malaysia atau disebut sebagai Dewan Rakyatnya menyelenggarakan sidang. Tapi menariknya sidangnya sempat ricuh, sempat panas ya. Ternyata nggak hanya di Indonesia, di Malaysia juga sidangnya bisa seru gitu ya. Yuk kita lihat cuplikan sidang yang berikut ini. Saya tidak perlu tegaskan semula berapa ramai orang yang derita, mati, sakit, susah, bunuh diri, hospital tak boleh muat. Ya, betul. Ya, termasuk Selangor, ya. Kerana prestasi Menteri Besar dulu karut, sebab itu Selangor ada problem sekarang. Wang habis. Ini berlaku Menteri Besar sekarang. Ini berlaku Menteri Besar sekarang. Bukan dulu. Di malam Perdana Menteri sebut, pada tahun 2009, sidang khas diadakan untuk membincangkan isu pencerobohan Israel. Tak kata satu. Tapi dalam tahun 2011 tidak ada undi. Kenapa tidak ada undi? Mana usul? Mana usul? Ya, yang tidak undi. telah diadakan pada tahun Agung suruh bahas. Tak faham. Kenapa? Duduklah, duduk. Duduk. Pucung. Bukan, you kena jawab. Ini bukan main-main. Kenapa tidak ada undi? Itu yang kita tanya. Sesi ni okey. Kenapa tak ada undi? Tak ada bahas. Buat Agung suruh bahas. Jangan kata undi bahas, kau takut. Agung suruh bahas. Ini apa ni? Ha? Agung suruh bahas. Buat ketetapan. Derhaka kepada Agung. Kita nak undi. Kenapa tidak boleh? Standing orders cannot supersede constitution. You understand or not? What kind of lawyer you are? Kenapa tidak boleh undi? Jawab soalan itu. Itu soalan dia. Kenapa tidak boleh undi? Jangan main-main dengan perlembagaan. Dah, kerajaan nak perang dengan Tuan Ini Pertua Agong ke? Ya. Kerajaan nak memerangi perlembagaan. Adakah ini makna kerajaan nak memerangi perlembagaan? Nak perang dengan Pertua Agong? Ini satu jenayah. Okay. Alright. Yang government order saja, government motion saja yang boleh semasa sidang khas tu. Macam kita jugalah sendiri. It's the same. Tuan Speaker. It's the same. Speaker. Saya Rakyat di luar tak nak tahu hak kalau keputusan dibuat oleh Perdana Menteri, biar Perdana Menteri memberi jawapan. Kenapa sedemikian? Kenapa tidak ada undi dan sebagainya? Apa yang menjerit-jerit ni? Saya belum selesai lagi cakap ni. Boleh dengar tak saya cakap? Kamu bawa peraturan mesyuarat tapi kamu sendiri tak ikut peraturan mesyuarat. Peraturan mesyuarat kata bila saya bercakap, Yang Berhormat diam. Jangan ikut peraturan cuma apabila peraturan itu menyebelahi Yang Berhormat. It applies across the board. Yes, it applies across the board. Duduk. Oleh kerana tak ada Yang Berhormat nak dengar apa yang saya cakap, saya cuma nak kata satu saja. Saya tak bersetuju dengan semua Yang Berhormat cakap tadi. Kita teruskan dengan aturan mesyuarat sekarang. Kami pun tak setuju apa yang Speaker cakap. We're not going to let the people suffer. Sejujurnya saya rasa dia jarang turun padang dan sebab itu dia tidak tahu masalah sebenar di peringkat akar umbi. Tidak perlu tengok di peringkat nasional, di kawasan parlimennya sendiri di Pagoh, ramai yang sanggup datang ke pusat khidmat Parlimen Muar untuk minta tablet, laptop dan food basket. Saya tidak takut untuk kongsikan list nama kerana list nama itu ada. Realiti pada hari ini sangat berbeza seperti apa yang digambarkan dalam ucapannya. Sesi perbahasan
bukanlah sesi untuk kita mendengar taklimat khas. Hari ini purata kes 15,000. Dah 200 mati setiap hari. Lebih 1,000 bunuh diri dalam tempoh masa 1 tahun. Sebelum darurat, purata kes 2,000. Kini dalam tempoh masa darurat, 15 ke 17,000 setiap hari. Jelas menunjukkan selepas 7 bulan darurat diisytiharkan, pintu demokrasi ditutup, kes meningkat, lebih ramai yang meninggal, situasi ekonomi lebih teruk, darurat jelas gagal. Itu tadi teman-teman semuanya. Sidangnya nggak jauh-jauh beda dengan sidangnya di Indonesia ya. Ini adalah sidang perdana setelah 7 bulan dihentikan karena ada darurat COVID ya. Sidang ini juga atas desakan dari Raja Malaysia. Raja Malaysia Sultan Abdullah Riyatuddin mendesak Perdana Menteri yang sekarang Pak Muhyiddin untuk segera membuka kembali sidang parlemen. Dan begitu dibuka, ternyata desakan-desakan dan juga kritik-kritik yang terjadi karena pemerintah Malaysia saat ini dianggap gagal ya, dianggap gagal, darurat gagal gitu ya. Maka cukup menarik kalau kita melihat sidangnya tadi, ternyata juga saling berbalas ya, berbalas argumen, beradu argumen begitu ya. Di sana ada kubu oposisi yang dipimpin oleh Pak Anwar Ibrahim, dan bagaimana membuat data-data karena pandemi COVID ini menjadikan pemerintah Malaysia menjadi tidak berjalan dengan normal. Tetapi itu bukan soalan, yang dipermasalahkan adalah bagaimana menanganinya. Pemerintahan dari Muhyiddin itu dianggap gagal total karena negara semakin terpuruk gitu ya. Tentu dengan dibukanya ini adalah momentum bagi para oposisi, partai yang selama ini melawan pemerintah, yaitu Pakatan Harapan yang dipimpin oleh Pak Anwar Ibrahim, untuk mengkritisi kebijakan-kebijakan pemerintah sehingga pemerintahan dianggap gagal ya, baik secara ekonomi, sosial, dan politik yang di sana tidak menentu. Teman-teman semuanya, sidang Dewan Rakyat yang diselenggarakan oleh Parlemen Malaysia ini menjadi sebuah momentum bagi Malaysia untuk bisa bangkit kembali tentang berdemokrasi ya. Meskipun suasana sidang memanas, tetapi saya kira masih dalam tataran yang normal, dan itulah demokrasi ya, saling beradu argumen ya. Bagaimana partai oposisi menyerang dari pemerintahan, dan pemerintah juga membela bahwa sudah melakukan yang terbaik. Tapi apapun itu, mudah-mudahan negeri Malaysia bisa kembali lebih baik lagi ya. Sama-sama Indonesia juga bisa bangkit dari adanya pandemi ini. Dan saya kira itu teman-teman semuanya, sedikit informasi terkait dengan sidang Dewan Rakyat di Malaysia. Terima kasih atas segala perhatiannya. Jangan lupa untuk tetap menjaga protokol kesehatan karena pandemi ini belum berakhir. Mudah-mudahan kita senantiasa sehat dan tetap diberikan kemudahan-kemudahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sampai ketemu besok. Tetap dukung MOC, Mas Uji Channel, teman berbagi motivasi dan inspirasi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.